Tsawra nu wa hpung masha ni, ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga. Ya dai na gaw, anhte Kachin ni a mung masa hpe, chyum masa, garai masa hpe mahta nna, dai ningmu hku na, anhte sara kaba lahkawng hpe shaga da hku re. Ndai sara kaba lahkawng hku na, tsun dan mat wa lam hpe shalai dat ai hku re. Shawng nnan sara kaba yan hpe shachyen ai lam shawng galaw na re, ndai de na sara kaba gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Kasu, KTCS, Nawng Nang kaw na sharin sara, KBC Garai Masa, Hpaw-awn, Rev. Doctor Nhkum Zau Gun re ai. Ndai de na sara kaba gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw kaw e ramma hpaw-awn aten nan a galaw lai wa ai, Doctor Gumgrawng Hkan Naw re ai. Ya hkyak hkyak sara hku na KDI ngu ai i, ndai institute kaw e director magam bungli hpe galaw nga sara kaba yan re ai, ngu lam hpe shawng nnan shachyen dat ai hku rai sai. Rang gaw, ya shawng nnan hku na anhte a kanu kawa sara e ndai hpaji up hpe shawng nnan san mayu lam gaw, anhte ya hpung masha ni law law mung i, anhte mung masa lam hta, ndai shang lawm wa ni law law nga hku rai nga. Rang gaw anhte ndai Hkristan hku na gaw separation of church and state ngu ai dai hpe, anhte gaw lang ai hku rai nga. Rang gaw ndai mung masa hte ndai nawku hpung masa gaw san san re ai, i, ginhka, garan ginhka da ai, ngu lam hpe, sara kaba hku na i, ndai chyum masa, garai masa hku na, anhte chye na ai hku na i, naw tsun dan ya rit. Grai chyeju kaba sai, anhte, grau na gaw anhte Hkalup Hpung a makam kaba re ai. Nawku hpung woi lam hte mung up hkang ai lam kaga ga re, separation of church and state ngu ai makam, Hkalup Hpung a makam rai nga ai. Ndai makam grau na byin wa ta ngu shaloi gaw, anhte Mawshe hte Arun a Karai Kasang shatsam ai Mawshe hpe e, shi a amyu sha ni hpe woi awn na, shi a amyu sha ni hpe woi awn ai ten hta e, makam masham lam hku nna woi awn na matu, Arun hpe e, n-gun jaw ai, shatsam ai, lit ap ai, shan lahkawng hparan hpareng ai lam hta e, Mawshe gaw, ndai amyu sha ni hpe e, woi dawdan hparan hpareng ai lam mahkra hpe e, amyu sha tsin lum ai, mung masa mahkra hku na shi woi awn ai. Arun gaw ndai makam masham lam hte seng nna woi awn ra ai lam, dawdan hparan hpareng ra ai lam mahkra hpe e, shi lit la ai lam kaw nna, anhte Chyum laika masa hku na hpang ai. Dai masa hpe sha ndai Mahte laika, daw kaba 22 kaji 21 hta e, Madu Yesu Hkristu mung, Karai Kasang hte seng ai hpe Karai Kasang hpe jaw nna, Kehta hte seng ai hpe Kehta hpe jaw na matu, shi tsun ai lam, sharin ya lam nga ai. Ndai chyum mungga ni hta mahta nna, dai ni anhte Hkalup Hpung gaw, nawku hpung hte e mung up hkang ai lam gaw, kaga ga rai ra ai. Dai shaloi she anhte a magam bungli, anhte wenyi sak hkrung lam, woi awn ai lam mahkra gaw, tang du nna, magam bungli hpe wang lu wang lang, galaw gun hpai lu ai, ngu ai makam rai nga ai. Ndai lahkawng gaw n mai achya hkat ai, ndai langai hte langai. Shada da lahkawng maga gaw ndai mung shawa, hpung shawa langai hta rai nna, shada da akyu jaw hkat ai lam nga ai. Rai timung, ndai lahkawng n mai achya. Shan lahkawng gaw achya hkat ai shaloi gaw, ndai manghkang ni law law byin wa, ndai grau na gaw ndai nawku hpung labau hta e, ndai AD 300 jan 400 grup yin ndai Theodosius langai na aten hta e, nawku hpung hpe e ndai Roman Emperor shi hkawhkam wa hku nna, mahkra hpe up hkang maw wa shaloi, nawku hpung hta n ru n ra byin ai lam, shingjawng ai lam ni grai kaba maw wa nna, grau na gaw ndai AD 800, 900 grup yin hta gaw ndai, grau na gaw ndai Pope ni hku na bai mungdan up hkang ai lam hte e, nawku hpung hpe up hkang ai lam hpe, mahkra hpe e, jum kau ai shaloi, nawku hpung hta e ndai Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a ndai myihtoi mungga, asak jahkrung na matu yak hkak ai lam ni law law byin ai shaloi gaw, anhte hpung labau hta chye hte maren ndai John Huss zawn re ni, Martin Luther zawn re ni gaw nawku hpung hpe e shagram sharai na matu n-gun dat ai. Ndai zawn re lam ni law law byin wa ai kata kaw e, anhte magam mi ta anhte gaw, na gaw England zawn re kata kaw e, ndai hkawhkam ni hku na nawku hpung hpe bai jum na masa lam ni byin wa, re nna, ndai shada shingjawng hkat ai zawn zawn rai nna, ndai up hkang ai shara langai hku na sha jum tek mayu wa shaloi, ndai nawku hpung kata kaw e, uhpung uhpawng kata kaw e, n pyaw n ngan ai law law byin ai shaloi gaw, grau na gaw anhte Hkalup Hpung a kaji kawa ni gaw, ning re uhpung uhpawng kaw nga yang e, n htap htuk ai lam, Karai Kasang a mungga hpe hkam dahka sakse hkam, mungga shachyam shabra, tengman dinghpring lam hpe sakse hkam lam hpe dut dang ai lam ni law law nga ai re majaw, grau na gaw ndai Roger William ni gaw ndai America de e sa re nna, dai America mungdan kaw e ndai hkalup hpung ngu hte e ndai nawku hpung hte e mungdan up hkang ai lam gaw kaga ga rai ra ai. Nawku hpung hpe woi awn ai lam hte mungdan up hkang ai lam gaw kaga ga rai ra ai, ngu hpe, shanhte ni tsawm sha jahkawn jahkrang nna, wuhpung hpawng hpe woi awn mat wa, ndai woi awn mat wa ai a ndai mungga gaw anhte American gumsan magam, ndai Thomas Jefferson, 1802 ning hta le i shi hku na, The War Between Church and State ngu ai mungga hpe e ndai nawku hpung de e shi ka dat ya shaloi kaw nna ndai, grau na gaw ndai America mungdan na gumsan magam hte America mungdan na gaw kata tara hte nawku hpung mahkra gaw shi a woi awn ai lam, up hkang hparan ai lam mahkra kaga ga re ai ngu hku nna shanhte jai lang ai hte maren, dai ni anhte a uhpung uhpawng hpe grau na anhte chye ai, kaina ga ndai Martin Luther King Junior zawn e ni gaw, mungdan up hkang ai ni a woi awn mat wa ai kata kaw e mung shawa hpe e tengman ai lam rap ra lam hta tang n du wa shaloi, nawku hpung a woi awn ai hpung sara ni hku na gaw ndai mungga hku na shading let e, ndai uhpung uhpawng hpe e gram sharai ai, shadaw shangang ai nsen ni law law hpe shapraw mai ai, masa maga e gaw gap la ai makam hkinghkawng re ai. Dai re majaw, ndai mung up hkang ai lam hte nawku hpung gaw, nawku hpung hpe woi awn ai lam gaw kaga ga rai ra ai, ngu gaw, dai ni anhte a ndai Karai Kasang a tengman rap ra ai mungga hpe anhte a uhpung uhpawng hta e rau sha shada da madi wa daw tai nna, gaw gap na matu madung yaw shada lam re ai. Ndai lam hte seng na ndai Roma laika daw kaba 13 kaji 1 kaw na 6 hta e asan sha, atsawm sha anhte hpe tsun da ai. Dai gaw ndai mungdan up hkang ai ni mung, nawku hpung hpe woi awn ai nawku hpung nan mung, shada da a lit hpe e Karai Kasang a npu kaw e atsawm hkrak rai nna, mung shawa, hpung shawa hte makau grup yin mahkra hpe Karai Kasang a tengman dinghpring rap ra ai ngu ai uhpung hpawng hpe hkam dahka gaw gap na matu, shi mungga hta matsun da lam nga ai. Ndai mungga hte maren, tinang a ndai nawku hpung hku na mung, ndai mung up hkang ai lam hku na mung, rau sha madi wa daw rai nna me e ndai shi a akyu, mung shawa a akyu hpe rau gaw gap ai shaloi gaw, ndai lahkawng gaw grai rai nna magam bungli rau jawm galaw mai ai lam nga ai. Rai timung, ndai mung up hkang ai lam gaw Karai Kasang a mungga, mung shawa a mai kaja lam hpe e, loi mi nau n galaw sha, tinggyeng akyu lam de e ra sa mu wa shaloi gaw, ndai nawku hpung gaw ndai myihtoi mungga, prophetic role gaw, myihtoi lahkum gaw anhte gaw bai wa tsap ra ai, wa dung ra lam nga ai. Dai gaw grau nna gaw anhte ndai Chyum laika hta e dingyang anhte law law mu lu ai. Grau nna gaw ndai Samuela gaw ndai Shawlu hpe e shaman ya zawn, Shawlu shum wa shaloi shi gaw shadum sharin lam gaw. Dai hte maren, myihtoi Nahtan gaw ndai Dawi hpe atsawm sha bungli rau jawm galaw ai, mungdan a matu, mung shawa a matu, rai timung, Dawi hkawhkam shut mat wa shaloi, myihtoi Nahtan gaw Karai Kasang mungga hte tup hkrak wa shadum sharai nna, ndai mungdan hpe bai gaw gap la. Rai timung, ga shadawn gaw ndai Jehoiada a aten kaw e ndai hkawhkam Yoab gaw shi a kawoi dwi rai nga ai ndai Queen Athaliah. Queen Athaliah gaw ndai hkawhkam masha, hkawhkam aru arat mahkra hpe sat kau na matu, grai shakut ma wa. Dai hku shakut ai shaloi ndai hkinjawng wa, myihtoi wa rai nga ai Jehoiada gaw, Yoab hpe, hkawhkam kasha Yoab hpe, hkawhkam aya dang nna shi tsawm sha makawp maga la nna, shi a npu kaw re shaloi ndai hkawhkam Yoab gaw grai sumnung shingdi nna, grai tengman ai rap ra hku nna mungdan hpe woi awn maw wa. Rai timung, ndai Yehoiada si mat ai hte, ndai Yoab gaw shi a myit masin ni galai maw wa nna, shi hpe shadum sharai na, mungga kaja n lu maw wa shaloi, shi gaw lam dam mat nna, tara maigan ni hpe nawku maw wa nna, mungdan hpe, mung shawa hpe zingri ai hkawhkam bai tai maw wa lam ni law law nga. Ndai lam masa ni mahkra gaw, ndai ga shaka nnan ten hta mung, ga shadawn gaw, ndai kasa Philip gaw, ndai Philip gaw Ethiopia ndai hpyen du langai hpe shi galai shai hkra shi mungga hte tsun ai. Kasa Pawlu hku na mung, mungdan up hkang ai du ni hpe e lang hte lang, ndai mai kaja ai tengman rap ra lam hta ngang ngang tsap na matu, shadum sharin ai lam, jahprang ai lam, law law galaw ai lam ni law law nga. Tsun mayu gaw, dai ni anhte gaw nawku hpung woi awn ai lam hte mung up hkang ai lam gaw kaga ga re ai ngu gaw, dai ni anhte a nawku hpung gaw tinggyeng a matu galoi n myit ai shara re hte maren, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam hpe e, Karai Kasang a kasha ni, Karai Kasang hpan da ai shinggyim uhpung uhpawng hte makau grup yin mahkra hpe, mai kaja lam hpe chyu sha Karai Kasang mungga hte maren woi awn nga ai uhpung uhpawng rai nga hte maren, maga mi hta ndai mung up hkang ai lam mung, mung shawa hte makau grup yin a matu mai kaja lam hku na shi galaw nga ai lam rai nga. Dai hku galaw nga ai shaloi, shan lahkawng gaw bungli hpe rau chyawm galaw na, hpra hpra e na, mung shawa ni a sari sadang, mai kaja ai lam, machye machyang lam mahkra hte ta hkandun na galaw ai lam hta hkrai n-gun dat lu ai. Rai timung, ndai mung up hkang ai lam ni langai hte langai a myit san n bung ai shaloi, tinggyeng akyu hpe tam mat wa ai shaloi gaw, ndai nawku hpung gaw galoi mung myihtoi lahkum hta shi gaw wa la nna, myihtoi mungga, Karai Kasang a mungga hte e mai kaja lam hpe shadum sharai, mai kaja lam hpe shading sharai ya, gaw gap ya, matsun madun lam jasan ya na, ngu ai magam lit kaba hpe anhte gaw la lam re ai. Dai re majaw, dai ni anhte hkalup hpung ni gaw ndai nawku hpung hte mung up hkang ai lam gaw kaga ga re ai, ngu kata gaw, dai ni anhte nawku hpung ni mungdan up hkang ai lam ni a ndai up hkang ai rung masa hku na anhte gaw n chya pa. Dai hte maren, mungdan up hkang ai ni mung anhte nawku hpung a woi awn ai lam hpe shi hku na, ndai hku woi ra, ndai hku woi ra ngu hpe n mai chya pa. Dai chya pa wa jang, ndai lahkawng kaw e ndai Karai Kasang a mai kaja ai mungga sakse hkam na hta dingbai dingna byin ai lam law law nga ai lam rai nga ai. Dai re majaw, nawku hpung gaw ndai Karai Kasang a tengman ai hte dinghpring nna, tara rap ra nna, shinggyim uhpung uhpawng hpe mai kaja lam hta ngang ngang kang kang gaw gap lu na matu, galoi mung ndai Karai Kasang a mungga, myihtoi mungga hku nna shadum ai lam nga ai zawn, gaw gap ai lam hpe galaw nga ai. Re majaw, anhte dai ni anhte nawku hpung ni mahkra gaw ndai mungga hta tsap nna, hpung hpe woi awn nga ai ni, hpung masha tai nga ai ni mung, mung masa lam hta shang lawm mat wa shaloi, tinang gaw Yesu Hkristu a mungga, Karai Kasang a mungga hta ngang ngang kang kang tsap ai, kamsham ai hpung masha rai sai hte maren, kaning re shara kaw nga timung, tinang gaw ndai ahkrung nga ai sakse, tengman ai lam hte, dinghpring ai lam hte, tara rap ra ai lam ngu hpe, sakse hkum tai ai lam hku nna, anhte kamsham ai ni mung ndai hpe galaw ai zawn, nawku hpung gaw galoi mung ndai hpe ngang ngang kang kang galaw ai lam hku nna, anhte gaw tsap ai makam masham uhpung uhpawng re ai. Ndai uhpung uhpawng hku nna, anhte gaw nawku hpung hku nna ngang ngang tsap ai hte maren, anhte dinghkrai hku na rai timung, kamsham sai re hte maren, ndai mung masa pati hta mung, grau nna gaw ndai rapdaw amyu myu hku na mung, anhte shang lawm wa ai lam hta grai rai na n-gun dat mai ai lam re, gara atsang kaw shang lawm tim, dai ni anhte gaw myihtoi langai hku nna sharai ra hpe gwi gwi sharai rai nna, anhte tsap ai lam hpe law law galaw ra ai. Grau nna gaw ndai Yawsep gaw Hkristan shang wang kaw n re ai ndai Hparao hkawhkam hpe Karai Kasang madun ai lam hpe tup hkra shi gaw tsun ai. Dai hte maren ndai Daniela mung ndai Babilon hkawhkam ni, ndai Pasha hkawhkam ni hpe, Pashan hkawhkam ni hpe shi gaw Karai Kasang a hpaw hpyan dan ai, Karai Kasang a tengman mai kaja ai mungga hpe tup hkra tsun dan ai shaloi gaw, ndai uhpung hpawng ni galai shai mat wa lam hpe law law mu ai. Ndai gaw anhte ndai nawku hpung woi lam hte mungdan up hkang ai lam kaga ga re ai ngu kata kaw ta, dai ni anhte hpung masha ni hku na mung, nawku hpung ni hku na mung, dai ni anhte gaw myihtoi shara kaw la nna, makau grup yin mahkra hpe Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai, anhte mai kaja tengman rap ra ai uhpung hpawng byin hkra gaw gap ai makam masham a sakse asi ni re ai, ngu nna ndai ram hku na shawng nnan tsun dan yu ai re ai. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai sara, ya sara tsun dan mat wa yin dai, the separations of church and state. Myit mada ai kanu kawa ni mung ndai madat la nna ye anhte kaga ga re lam gaw baw re ai. I, anhte chyum masa hku na gara hku re ngu hpe hpaji lu na sai hpe kam ai hku re. Rang gaw anhte sara kaba Doctor Hkan Naw hku na i, sara kaba gaw ndai KBC Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw kaw ramma hpaw awn mung na na i, magam gun na na galaw lai wa sai hte maren, Myen ga hku tsun ga ngang gaw, she mi nau mi rai nga, shawng de mung dep lai wa sai i, ya hpang de mung dep re hku rai nga. Rang gaw, lai wa sai ahkying aten shara a ahkying aten hta mu mada lai wa ai, ndai Kachin mung masa lam hpe, shara dep hkap ai daram naw tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai law, ya nanhte KBC mung na gyit hkai ni ndai zawn rai nna lamang hta ngai hpe shang la na ahkaw ahkang jaw ya majaw, grai chyeju kaba ai, Karai Kasang a chyeju n shakawn ai. Shaloi gaw, ya san ai ga san mung masa ngu ai, mung masa gaw jawng gaw n dung, rai timung, mung masa hpe gaw myit lawm ai. Kraw kaw na na myit lawm ai i, kraw kaw na na myit lawm ai ga rai sai. Shaloi gaw, tim ndai mung masa ngu ga si ndai hpe chyawm gaw galoi kaw na lang ai gaw n chye ai. Rai tim ndai ngai hkaja sawk sagawn ai ram gaw, ndai E. R. Lake wa na laika hta, ndai grau na Political System of Highland Burma, A Study of Kachin Social Structure gaw, mung ngu ai ga si gaw sam ga na shap la re hpe chye ai. Shaloi gaw mung, MONG, mung nga i. Shaloi gaw mung, mung ngu gaw, mungdan hpe tsun ai hku rai nga, mung masa ngu gaw. Rau mungdan a masa, mung a masa i, mung masa ngu na, anhte Jinghpaw ga mung dai hku. Shaloi gaw, ndai lai wa sai, ngai nye a mahkrum dup, nye na lai wa sai aten shaloi na mahkrum dup, ngai gaw, ngai dai daw gaw, machyang baw ga re. Machyang baw ga gaw, majan brin nna, majan dai aten hta, anhte grai naw kaji ai, ngai dum dum nga ai. Dai gaw, machyang baw ga, shanglawt hte myen hpyen dap ni majan byin nna, hprawng wa ngu yang mung mai tsun ai, machyi na ga na, patau machyang baw ga na machyi na de. Shaloi gaw, dai kaw na ndai myit hta gaw, anhte buga ginra hta, mung masa hte gaw, mung masa pyaw ra ai, mungdan pyaw ra ai, simsa ra ngu ai myit hta gaw galoi mung rawng ai hku rai nga ai. Rai timung, ngai kaba wa ten hta gaw, anhte kaba wa ten hta gaw, ndai nawng nang lung na pyi naw gik shi ram lai ra rai nga i, myen gik tup tai gai, lataw tang hpe du na gaw gai san sai. Lai gaw shagri brep taw ga rai nga i, shagri brep rai timung, dai ten hta gaw anhte nawng nang chyum jawng de du na matu gik gade tim dai de sa rai na, sara kaba ni hte jahta grau na sara kaba langai kam de jahta rai na, dai ni na anhte Kachin ni a mung masa, Kachin ni a lam hpe Karai Kasang ra sharawng ai mungdan mungdaw byin na, gara hku byin na. Shaloi gaw, tsun mi gaw hpa baw ta nga yang, anhte amyu sha ni n ngwi n pyaw ai mung masa kata hta rawng nga ai re majaw gaw, mungdan ngwi pyaw ra ai, mungdan shanglawt ahkaw ahkang lu ra ai, mung masa ahkaw ahkang lu ra ngu myit hta rawng ai majaw, KBC ramma dap shaloi gaw, mung masa ramma ni hpe mung masa myit lawm ra ai, mung masa galaw ra ai, mung masa hta myit lawm yang chyu sha, lawt ai amyu tai na, lawt ai masha tai na ngu ai masa, dai hku galoi mung jahta re ai ga rai nga ai. Loi gaw, dai aten hta gaw, ngai KBC du aten hta gaw, 1994 ning rai sai. Loi gaw, dai aten hta gaw, ndai ငြိမ်းချမ်းရေး i ceasefire galaw ai. Rai dam timung, anhte lamu ga ni mahkra tat sum wa ai, bai na she ndai, anhte ndai ceasefire galaw ngut ahpang myen hpyen dap ni grau post i, grau law mat ai hku rai nga ai. Grau law majaw, anhte ngai KBC ramma dap kaw nga shaloi gaw, dai ni anhte ramma komiti, ramma ni, shawa ni, myit hta shim lam n lu mat ai. Shim lam n lu a majaw e, grau nna dai ni anhte myu masawn nam kahtawng, mare kahtawng hta, dai ni anhte mung masa, anhte amyu sha labau hta hkan nna, mung masa kung ra, zet ra, mung masa kung ra, zet ra ngu ai, dai masa hta rai hku rai nga ai. Dai shaloi gaw, anhte ceasefire nnan la wa ten hta gaw, ningbaw kaba Zawng Mai naw nga nga ai ten rai. Dai shaloi ndai Mali Hkam gaw rung rai nga shanhte na. Dai shaloi anhte ramma ni hpe gaw galoi mung ningbaw kaba wa shaga nna anhte hte galoi mung jahta hta rai hku rai nga. Jahta nna, dai ni na mabyin masa hta hkan nna gara hku rai ga ngu shaloi gaw, anhte gaw ga san san ai gaw, dai ya du hkra mung masa n jahta shi ngu yang gaw, hpyen dap ni n moi jahta law nga dai gaw hkrai, hpang lung wa na asuya hte jahta mu ngu dai gaw, shakre kre rai na, anhte ningbaw ningla ni hte anhte ramma lapran gaw mi tsawmra, ningdang hkat rai hku rai nga. Shaloi gaw, Sumyu gaw lai wa sai aten shaloi na, ceasefire la dam timung, byin nga ai masa gaw, la ba ai kup ai i hpyen masa gaw npu gaw rai majaw gaw, sumra ya ya hkak hkak rai nna, anhte ramma ni. Dai shaloi mung, kani majan, kani mung grai naw di, kani lu, dai sha ga hpun kawa ni mung yawng, sumra ma mat ai hku rai nga. Lai gaw, anhte ramma kata gaw mung mi sut dan hpa, nang hpa malu masha majaw, sumra hten za mung grai law ai. Dai na hpun kawa mung yawng ma wa majaw gaw, dai shaloi na anhte ramma kata gaw byin nga masa mung, sumra mung masa n pyaw n law re majaw gaw, shada adek n gawng mung nga hkat ai hku rai nga. Lai gaw, nye na ningmu gaw, dai ni ngang kang ai, rap ra ai, mung masa ahkaw ahkang n lu dingsang gaw, anhte amyu sha ni a lawt lam, amyu sha ni a machye machyang lam, hkam maja lam gaw, grai naw ajam jau nga. Dai shaloi na i mabyin gaw, dai hku rai law. Dai majaw gaw, lai wa sai aten na nye a mabyin masa gaw, mung masa gaw, grai ahkyak ai. Mung masa ahkaw ahkang n lu dingsang gaw, masha wa npu gaw, naw nga ra hka ngu dai wa mu mat ai hku rai nga. Sara na aten hta gaw ndai nawng nang du na pyi, manu mana rai na i, gik tsawmra lai ra, jang she nawng nang chyum jawng du re hku rai nga. Rang gaw ya ga san lahkawng gaw ndai, ya gaw anhte mung masa i ndai, Myen mung mung democracy ngu de bai rai wa, ya gade n na yang, November shata kaw gaw ra lata poi bai galaw na hku rai nga, dai gaw anhte Jinghpaw mung mung ra lata poi shang na ni tsawmra nga hpe mu mada lu hku rai nga. Dai majaw ya, Doctor Hkan hku na ya na mung masa hte bai du na Kachin ni a mung masa lam hpe sara, ndai vision ngu ga, sara gara hku ningmu vision nga kun, dai ma chyeju hte naw tsun ya. Ndai ya anhte a shawng lam ngu ai tsun wa shaloi gaw, ngai gaw Sara Kaba Hanson hpe chyeju grai dum ai langai nga ai. Hkying mi shiga The Kachins, Their Custom and Traditional Custom nga i, 1913 ning gaw ka da ai. Shi dai The Future of the Kachins nga dai gaw ka da gaw, dai gaw shi tsun ai. The future of Hill Tribes is bound up with the future of Burma nga. Lai gaw, anhte bum nga masha ni a shawng lam gaw, Myen mung a shawng lam re nga hku rai nga. Shaloi gaw, ngai gaw, anhte Kachin ni a masa lam, Kachin ni a nga pra lam hpe ngai gaw ndai lahkawng myit yu shum yu ai. Dai Sara Kaba na myihtoi ga i, The Future of Hill Tribes Bound Up with the Future of Burma nga dai langai hte, Yesu na Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 10 hte 16 gaw, jahkyawn ni a lapran gaw sagu hpe nanhte hpe ap ai i, dai majaw, nanhte lapu zawn zai rawng mu, hkrudu zawn sum nung mu, ndai gaw, anhte Kachin ni hpe ading tawk Yuda Yesu ba tsun ai zawn ngu hkam sha rai nga. Lai gaw, anhte gaw, Kachin gaw amyu kaba lapran gaw mungdan India, Mawa ya hpunau lapran gaw nga nga re majaw gaw, dai ni na anhte a ndai manawt dingsawt lapran gaw anhte gara hku nga pra na ngu manu mana zai rawng ra na re ngu na lu sawn shachyaw ai. Shaloi gaw, Sara Kaba Hanson tsun ai hta, ndai shi gaw langai shi na Future of the Kachins nga ndai gaw i, rule of law hpe ma tsun ai. Anhte Kachin ni gaw mi Inglik wa grai n du shaloi gaw, gumchying gumsa du ni i, du ni up hkang rai nna, dai gaw, mungdan hku gaw n nga rai timung, mung up du ndai shi a, anhte bum, masawn bum ni hta hkan nna mung up du ai hku rai nga. Rai timung, Inglik ni du wa shaloi she, Inglik gaw i tara hte rai wa sai lai, rule of law hte rai wa she, aw, majoi n mai nga, majoi n mai rai nga hka ngu i, moi gaw du wa shara gaw, ayai ngu, ayai n hkra, ayai hkra n rai timung, galoi mi, galoi mung ja ja rai hku nga anhte Kachin gaw. Rai timung, dai Inglik ni anhte hpe 1885, 86 gaw wa up ai kaw na, rule of law ngu ai ndai hpe shanhte, anhte Kachin ni gaw ngu chye na wa hku rai nga. Shaloi gaw, dai ni mung anhte Kachin ni, dai ni anhte sasana sara kaba ni, anhte hpe ndai Kachin land, ndai Kachin state, Kachin mung nga ndai gaw, ngai langai hku na hkam la ai chye na gaw, Kachin hte, Kachin mung ndai hte anhte a makam masa gaw wa ginrun nga ngu na. Kachin ngu ai ndai nan anhte sasana labau gaw i, grau na hkalup sasana labau gaw ndai mung, Kachin a mying hte, dai ni ya tara shang i, ndai Kachin land, Kachin state ngu gaw, tara shang rai sai le i. Shaloi gaw, dai ni ndai Kachin mung hte anhte a makam masa mung ating tawk seng nga hte maren, dai ni anhte Hkristan grau na, ndai Kachin Hkristan ni gaw grau na lit nga hku na mu ai. Shaloi gaw, anhte a shawng lam hpe, anhte myit wa shaloi gaw, dai ni ndai anhte hpe madu da ai ndai lamu ga hpe anhte gara hku up na ngu ai. Shaloi gaw, ya mi anhte sara wa nang san ai hte maren, ndai election mung tsun wa ai rai majaw, grau na election ngu gaw, anhte gaw mungkan na democracy masa hta manu mana ahkyak ai lam rai nga ai. Mung, ndai democracy mungdan mahkra gaw, tinang a woi awn na asuya hpe gaw, through election le i, shi gaw lachyum ga pawp dang yang civilization ngai re. Election ngu gaw, ndai gaw, mungkan na, mungkan e, mungdan, grau na democracy mungdan law law wa ndai hpe hkap la nna, ndai ra lata poi a hta hkan nna, ndai gaw ra lata na mungdan hpe up ai asuya, tinang up hkang ai asuya lata rai nga. Rai timung, ndai hpyen dap ni up ai a communist anashin sanit ni chyawm ra lata poi hpe shanhte n ra le. Rai timung, tsun yu gaw, dai ni ndai, dai ni 2020 ning hta ndai ra lata poi gaw, dai ni mungkan na civilized i, kungzet ai uhpung uhpawng mungdaw mungdan tai na matu gaw, ndai ra lata poi mung ahkyak ai hku rai nga. Dai majaw ndai hpe anhte amyu sha ni gara hku ahkaw hkang la na, dai hpe mung gaw myit ra na re. Shaloi gaw, dai ni anhte byin wa mai ai lam gaw, anhte ya la hte Facebook gaw mara da ai, sara palawng mara da i, sara kaba gumtse na shi mu mada ndai mung masa pa di. Shaloi gaw, dai shaloi gaw, KNC ni gaw mungdan, dai gaw kunghpan hpung nga ai, Ramma Youth League nga ai, dai na KNC nga hku rai nga ai. Rai timung, KNC ni gaw asuya tai na ahkaw hkang nga hku rai nga i. Shaloi gaw, dai shaloi gaw, anhte Kachin ni population mung tsawmra law hku rai nga ai. Tsawmra law ai. Anhte kaga amyu ni hta law ai. Shaloi dai na dai aten hta gaw, anhte rawt malan mung n nga shi rai majaw gaw, ngai shadu ai le, asuya tai na, party mung masa gaw asuya tai na ahkaw hkang nga hku rai nga ai. Rai tim hpang e, dai kaw na hpang e, dai asuya Myen mung kaw na sa ai Hpasa Hpala asuya hpe mahtang Kachin ni yawng me bang ai mung, dai hku sara kaba gaw dai hku tsun ai hku rai nga ai. Rai tim, tsun mi gaw, dai ni anhte na Myen mung hpe matut nna gara hku rai ga, Myen mung hpe gara hku, anhte shawng lam hta gara hku rai ga, ngu wa shaloi gaw, ngai gaw ndai hku mu ai. Mu ai ngu gaw, dai ni anhte amyu sha ni rawt malan galaw ai shining, 60 ning jan sai i, 60 ning. Shaloi gaw, Myen mung gaw, mungkan hta one of the longest civil war in the world nga i, mungkan hta, na dik ai majan, dinghku majan gaw lawm ai hku rai nga. Shaloi gaw, dai ni ndai, dai ni ya anhte Myen mung asuya ni, rawt malan hpung ni, nai ngai ndai mung masa party ni, asuya ni ndai kapyawn nna, dai ni Myen mung hpe ya, democracy, federal mungdan shatai na ngwipyaw simsa mungdan rai wa shaloi gaw, ya ndai gaw gara hku galaw ga ngu shaloi gaw, ndai gaw chyat rawng taw ga ra nga ya. Rai tim, mungdan law law ni myit mada ai, dai ni anhte nkau mung masa la ni myit mada gaw, ndai 2020 election gaw ahkyak ai ngu hku rai nga, ahkyak ai hpa majaw ahkyak ai na nga yang sha, grau na anhte tai na ngu gaw lai, ethnic ni a mung masa gaw grai ahkyak ai hku rai nga. Hpa majaw ta nga, shaning na na Myen hpunau ni woi awn sai la, mahtai n pru taw nga. Ya hpang jahtum she taw mungkan na tara jeyang na rap taw wa she bai rai ma yang gaw, dai ni anhte ya grau na anhte ya Kachin ni a ru, Kachin a mung masa ru gaw grau ahkyak wa ga rai nga. Ahkyak ai ngu gaw, anhte Hkristan rai majaw ahkyak ai. Karai Kasang na anhte hpe ahkaw ahkang jaw da ndai hpe anhte gara hku jai lang na ngu ai, ndai gaw ahkyak na re. Shaloi gaw, du na ra ai ndai ra lata poi gaw, kachyi mi mi a sha mung sara gun hte jahta gaw, kachyi mi laklai gaw, ya anhte ndai ya Kachin ni a, nye a mahkrum tup hku ngai gaw, lai wa sai 1990 ning hta ra lata poi gaw mung ngai mahkrum tup nga sai i. 1915 shaloi chyawm gaw, oh, 2015 shaloi gaw ngai hkawm taw nga ai majaw gaw, n lu hkrum dat, oh, mahkrum tup n nga sa. Rai timung, 2020 ning hta na ndai shaloi gaw ngai ya ngai nga taw ai majaw gaw, Ndai ya party mung masa hta mung shawa ni chye na hkawn hkrang ai gaw, grau grau na madang tsaw wa ai ngu na chye na ai. Salam jaw, ndai dai ni na anhte 2020 ning hta gaw, anhte grau na ndai Kayin, Hkang, Jinghpaw, Sam, Mun, Yahkai ndai ni na mung masa, ningchyoi mung masa ndai lit gaw, grau kaba wa na re ngu na chye na ai. Rai timung, ndai gaw dang ra anhte, 2020 ning hta dang nna, anhte ndai grau na ndai Hluttaw de, i, Hluttaw de, du wa yang chyu sha, dai ni anhte Myen mungdan na ngwipyaw simsa lam, mungdan hpe federal de mungdan de shadu na lam hpe, grau na anhte nsen, anhte a magam ungdi sat ai lam grau na shang lawm rai nna, ndai mungdan gaw grau na chyat rawng nga ai, n tara kaw na lawt wa ai maga de du wa na re ngu myit mada hku re. Rai timung, ndai 2020 ning gaw ahkyak ai. Ahkyak ai re majaw gaw, dai ni yawng gaw maja ra hku re nga, yawng gaw maja rai nna, gara party hpe bang ga, n bang ga ngu hta, ndai ten hta gaw, yawng gaw zen ba i, gara party gaw bang ging ai, gara party hpe n bang ging ai ngu gaw, anhte ndai ten hta gaw, hkaja sawk sagawn na ya du na ra ai, 2020 ning hta gaw, November praw 8 ya shani gaw ahkyak ai hku rai nga. Dai na, dai majaw gaw, ya kaga Hkang ni, Kayin ni, Mun ni mung grau grau na myit hkrum wa rai nna, Myen mung hpe gara hku anhte tai nda ni i, gara hku myit hkrum mang rum ai hte gara hku jawm gaw gap ga ngu ai dai maga de nsen grai le wa hku rai nga. Mi anhte 1900 tsa ai ra lata poi hta dang da ai UNA i, Sam salang hkunhtung woi awn ai, dai na NPF 2010 hta ra lata poi hta dang ai ni, ya jawm pawng nna, pawng hpawng hta party ni yawng pawng hpawn da galaw ai party ni yawng jawm rai nna, ya ladat shaw sa wa rai majaw gaw, 2020 ning na ra lata poi gaw myit lawm hpa, dai na Myen mung a mai galai shai wa ai masa de mai du wa ai ngu na ngai gaw dai hku sawn shachyaw lu hku re. Yang gaw Kachin ni a mung masa gaw mung, dai shaloi gaw mai galai shai wa gaw, Kachin ni a mung masa mung, ndai anhte a Kachin ni a mung masa hta mung hkan na re, hkan na ngu gaw, dai ni anhte ndai gaw kadaram myit hkrum mang rum ai hte, woi galaw na, dai na anhte kata, anhte Myen Kachin mung a kata gaw mung, anhte a rau jawm nga ai amyu sha ni hpang kadaram lu ahkying gumdin nna, dai ni na ndai ngu ga le i, party mung masa hta kadaram ahkying gumdin de sa wa na, dai mung ahkyak ai hku rai nga. Ya, Sam mung de gaw KNP i, Kachin National Party hpaw wa, ya anhte nang kaw mung, ya nang kaw party hkawng masum mali ram nga hku rai nga, dai ni mung yawng jawm myit shachyaw rai nna, dai ni anhte Wunpawng mungdan, EAO ngu ga le i, ethnic organization ndai rawt malan ni mung ya gaw, federal mungdan gaw gap sa wa na hpe, ya gaw Myen hpyen dap, dap madaw, Myen hpyen dap mada, asuya mada, EAO mada, ndai, ya gaw ndai hpe yawng myit hkrum wa hku rai nga. Dai hta grau nna myit hkrum gaw mungdan international ngu ga le i, ndai mungkan a mungdan shagu na, mungdan ni mung yawng ndai hpe jawm n-gun jaw wa rai majaw gaw, ndai aten hta gaw, anhte Kachin ni grai ahkyak na re. Grai ahkyak ai ngu mi mung federal 1947 a 1900 tsa hta anhte gaw, mungdan, ndai Myen mungdan byin wa na, federal mungdan byin wa na, Myen mungdan shang law lu wa na hta, anhte woi awn ai gaw shang law ma na jaw, ndai aten hta mung anhte gaw, grai ahkyak ai ngu na, du sawn shachyaw ai. Dai majaw yawng gaw anhte maja ra na re. Maja na anhte gaw ndai hpe shada i n-gun jaw hkat, hpaji jaw hkat rai na sa wa yang gaw mahtai pru wa na re ngu na. Chyeju kaba sai. Rang gaw, Kachin ni a mung masa lam hpe ndai Karai masa, Chyum masa hta mahta nna, ya dai na, sara kaba yan tsun dan mat wa hpe, grai chyeju dum ai. Yu n-gun jaw la nga nu wa hpung masha ni hpe mung, grai chyeju dum ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law.